Eh, jamaah bini nunasan ibu-ibu, kayun nem haq belo-belo atau haq kontek-kontek. Oning ketu lanu lajut. Napi jawaban jamaah bini tu lajut jan? Aro dakan kontek-kontek, anak kaneh bait pokok entame. Ku lajut lagu. Dakan kontek-kontek pokok entah. Tetun dengah, ha? Tetun, solah doang masih. No. Nabi, base Nabi, sai-sai jarian semamen mangkin susu cangkir, semaken bengen susu 70 cang. Maq tiang ngajari senine, jaq mangkin ibu-ibu, ya. Taker nama. Pokok bilang rapet. Bilang ke bedait. Nah, 70 kah? La ilaha illallah, luar biasa. Onyaq-onyaq bapak naruan tan kah ngaji mangkin, taruh oleh. Beli lalu paha. Subhanallah. Berembe entan andeq, bayangkan inaq. Nggih. Mangkin lamun bajari kupi sekali, jok amaq, jok bapaq, jok mamiq, semake jarian kupi 70 kali leq duah bulan Rojab. Ane empun pengopi, embe mangkin bilang jam pengopi, embe aden peneng. Kedung haq beli lalu pahale. Demen selesai, demen bih kupi, malik pengopi. Kupi. Sai-sai dengan nine pesakit angan semame leq bulan Rojab, isiq suare, isiq uni, jangke sedih semame, sakit angan semame, jangke ndin semal tetongoq teseriuq isiq semame, jangke ndin semal oleq bale semame, jangke ngelidung ngelamang semame tutut lain, isiq uni laloq entan beruni sanine no base Nabi, lemaq tu ileq alam akhirat, ileq alam barzah, ileq alam, nggih, nerake jahim, yan tepeluas, yan tepelebak biwih dengan nine no sampai 70 meter. Aduh. Berembe kekengas ibu-ibu. Nauzubillah min dzalik. Mangkin dengan lueq ketemu isiq kulkas. Kembe gaem kene ketemu isiq kulkas, anak ketuan yang base Bapak Ibu. Nggih. Mangkin lueq dengan ketemu isiq kulkas. Mbe maksud? Nggih. Batur tetangge nen tetatongan siq montor domong beli kulkas. Nie telih panas, taloq ate hasad deng. Ye maksud. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala fi suratin ukhra, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awwalu ma yuhasabu 'alal 'abdi yaumal qiyamati as-shalah, fa idza saluhat shalatuhu saluha kullu amalih, wa idza fasadat shalatuhu fasada kullu amalih. Wa qala fi haditsin ukhra, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain, au kama qal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu lahu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati, yang dewek tiang takzimi, yang sama-sama kita muliakan, banggakan, cintai, para al-mukarramun, para tuan guru, para penglingsir, para sesepuh, para asatiz, para tokoh, para pemuka, baik pemuka agama, pemuka dunia, penglingsir agama, penglingsir dunia, yang kita doakan mudah-mudahan penglingsir-penglingsir Para tokoh aden tetep tican gamaq side Side Allah Taala sehat wal afiat. Amin. Mudah-mudahan tican panjang umur. Amin. Mudah-mudahan tican tetep istiqomah membimbing kita, membimbing tiang pelungguh sami, mengajarkan tiang pelungguh sami adeq tetep berada di bawah ridho Rahman Rahim, kasih sayang dan ridhonya Allah, nentu dari dunia sampai surganya kelak. Amin ya rabbal. Para tamu undangan yang saya muliakan, bapak-bapak pecinta majelis taklim, pecinta Rasulullah yang saya muliakan, ibu-ibu, inaq saiq ariq kakaq, pecinta taman-taman surganya Allah, pecinta baginda Rasulillah yang saya cintai, banggakan, muliakan, ringkasnya hadirin hadirat, jamaah laki, jamaah bini, sanak bijen niq mamiq, jamaah peringatan Isra Mi'raj Masjid Syuhada yang tiang takzimi muliakan dan mudah-mudahan dirahmati kita semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Nggih. Mok pedas-pedasan nimbi lai lampaq lumbar lain inaq sama ni keluiq kanak-kanak seni. Nggih. Aneh rue puase, anu kuat-kuat berarti nganak keluarge tilekot ni. Hebat. Alhamdulillah. Dengan saq paling rapet kance aku lemaq base Nabi dengan saq lueq anak. No. Nggih. Kuat-kuat nganak ibu-ibu nggih. Tiap jelo Senin Kemis nganak bae. La ilaha illallah. Kembe laluq laluq ni kanak seni kanak. Dawek mengawali silaturahmi tiang pelungguh sami yang sudah lama terpisah. Sudah lama terpisah. Nggih. Laeq juketi. Nggih, tengoneq mok mangkin mauq bedait malik. Kita awali pertemuan silaturahmi kita dengan sama-sama membukanya, nggih, bersyukur memuja-muji kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan melafazkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, nit ngiring baosin salawat salam sareng baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nentu harapan kita semua, mudah-mudahan kelak kita mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal. Mok baruq tiang teperintah isiq semeton niki, Ustaz Khatibuddin, nggih. Et ngaji mangkin laguq terserah side, terserah pelungguh misi. Mok tiang, nggih, ndeq tao yaq ngaji lamun ndeqman beketuan, terutame juk ibu-ibu, nggih. Mok mangkin yaq nunasan ibu-ibu, jam mangkin niki wah 4.30 lebih 10, kayun nem saq belo-belo atau saq konteq-konteq? La ilaha illallah, saq belo. La ilaha illallah. Luar biase bini seni. Lamun to lanjut, tao beketuan ibu-ibu. Jamaah bini nunasan ibu-ibu, kayun nem haq belo-belo atau haq konteq-konteq? Oning ketu lanu lanjut. Napi jawaban jamaah bini to lanjut, jan? Aro dakan konteq-konteq, anak kaneh bait pokok entame. To lanjut laguq. Dakan konteq-konteq pokok entah. Tetun dengan, ha? Tetun, solah doang masih, nggih. Ngono. Syukur tiang pelungguh sami, Bapak Ibu jamaah senamian, juk Deside Allah Taala, tidak terasa hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan pun demikian. Ternyata tiang pelungguh sami mangkin telah berada di bulan yang sangat mulia, yaitu bulan Rojab. Nggih, bulan Rojab. Araq telu basen ulama, taoq bulan saq sangat isin mulie, mok telipet gandean amal ibadah tiang pelungguh sami. Mbe ye saq telu? Pertamen bulan Rojab, haq mangkin niki. Saq keduen bulan Syaban, karing seberaq yat dait. Saq ketelun bulan Ramadan, kurang lebih karing sebulan setenge yat bedait kance bulan Ramadan. Berembe ruen kemulien bulan Rojab, Bapak Ibu, Syaban dan Ramadan? Basen ulama sesuai manik Nabi, baik eleq hadis maupun eleq Al-Quranul Karim, eleq futuwah ulama, bulan Rojab salah satu entan temulian siq Allah Taala. Napi pun ruen yat gaweq, yat karyan mangkin Bapak Ibu jamaah senamian, eleq pegawean solah, yan telipet gandean jari 70 kali lipat. Masya Allah. Alhamdulillah. Sai jage besedekah niki, pelungguh sami jelas ya eleq, aiq sebotol atau Aiq Aqua niki, Aqua napi merek niki? Netral. Aiq netral niki sebotol mangkin tesedekahang. Nggih. Nasi sebungkus, aiq teh secangkir, semaket besedekah 70 botol idi bulan Rajab. Masya Allah. Alhamdulillah. Baru araq tebeng tu, nggih. Niki dalem taun, nggih. Laguq baruq kaken araq sekeq engkah baitaq jamaah laki tedalem tok adeq jaje kotak aku. Nggih. Nano. Luar biase, nggih. Sai-sai besedekah jaje kotak sekotak mangkin, nggih, ian tebales siq Neneq atau pade pahalen, ndin bine maraq besedekah 70 kotak eleq duah bulan Rajab. Alhamdulillah. Sekalian temangkin bapak ngaji, sekalian mangkin ibu ngaji, maraq mangkin niki semaket ngaji pahalen maraq kebeleq pahalen dengan ngaji 70 kali eleq duah bulan Rajab. Alhamdulillah. Ye gawen basen ulama sesuai manik Nabi, terutama juk pelungguh ibu-ibu. Napi basen ulama, napi basen Nabi, seyogianya, sepantasnya dengan nine terutama, ye taun berjuang mangkin. Berjuang yaq kembe, boyaq surge, boyaq riden Neneq, jalan riden selakian semame ibu. Berembe entan andeq, bayangkan inaq. Nggih. Mangkin lamun maq jari kupi sekali, jok amaq, jok bapaq, jok mamiq, semake jarian kupi 70 kali eleq duah bulan Rajab. Ane empun pekupi, embe mangkin bilang jam pengupi, embe aden peneng. Kedung hak beli lalu pahala. Demen selesai, demen bih kupi, malik pengupi. Kupi. Nggih. Bareh demen tai seayan tai sebut, malik salinan kok gelas. 70 basen tuan guru basa. Nggih. Kupi. Lamun jarian teh mangkin secangkir, semake jarian teh eleq duah bulan Rajab 70 cangkir. Subhanallah. Lamun satu nyampah mangkin sekali isi sepiring nasi, semake satu nyampah eleq duah bulan Rajab 70 piring. Lamun be ngenyusu, anu, lamun jarian susu, salah, salah. Lamun jarian susu mangkin, ada kan be jarian aneh kembe mun dinaraq sekejari kan? Aye isi keluarga tu balik. Apa isi? Ni naraq tapeng isi kak beli susu anak kak tuang. Kadang-kadang araq tapeng laguq ndeq naraq lekaq meli. Yaq lalo juk Indomaret anu nutup, yaq lalo juk pekan Julu Muri anu wah nutup, tengah malam ton mele enem susu amaq kake. Mau berembe antak? Kebongoh. Nggih. Ndin perlu teseduh. Nggih, nano. Nabi, basen Nabi, sai-sai jarian semamen mangkin susu cangkir, semaken bengen susu 70 cang. Maq tiang ngajari senine, jaq mangkin ibu-ibu, ya. Taker nama. Oh, kok bilang rapet. Bilang ke bedait. Nah, 70 kah? La ilaha illallah, luar biasa. Onyaq-onyaq bapak naruan tadi kah ngaji mangkin taruh oleh. Beli lalu paha. Subhanallah. Sampai ye basen Nabi, araq kitab niki leq jelok baruq, lamun araq saq kurang percaye jaq leq kitab niki ton tersebut. Leq kitab Durratun Nasihin, Nabi bemanik, napi basen Nabi, sai-sai dengan nine mangkin peseneng semame, lebih-lebih leq duah, lebih-lebih nggih, dakan hak bulan Rajab, lebih-lebih leq bulan Rajab. Sai-sai dengan nine mangkin peseneng semamen pituq jelo doang inaq, pituq jelo. Apalagi nak sampai sebulan, apalagi nak bertahun-tahun. Sai-sai dengan mame nangkin ndin wah pesakit angen semame selame pituq jelo, lebih-lebih leq bulan Rajab, pituq lawang nerake tetutup untuk dengan nine seno, basen Nabi, dait baluq lawang surge tebukaan untuk dengan nine seno. Subhanallah. Pituq jelo. Muaraq tu bali aran sai petemah aran. Sai-sai pesenang seni mame pituq jelo leq bulan Rajab, inaq, bapaq, ibu, jemaah bini, oneq. Yang tebukaan baluq lawang surge siq Neneq. Sai-sai penyampah semamen pituq jelo doang, yang tebukaan baluq lawang surge siq Neneq. Tetutup pituq lawang nerake siq Allah Taala. Napi uni sai petemah to bale, lamun meno ruan, araq pituq jelo ka penyampah amaq mongkah terus uni. Ndeq ye kene. Nano lah tiang pelungguh sami niki. Nano. Laguq Bapak Ibu jamaah senamian, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq kitab nike, sai-sai dengan nine mangkin. Mangkin terutama. Apalagi leq bulan Ramadan, bulan Syaban, lemaq. Sai-sai dengan nine pesakit angen semame leq bulan Rajab, isiq suare, isiq uni, jangke sedih semame, sakit angen semame, jangke ndin semal tetongoq teserioq isiq semame, jangke ndin semal oleq bale semame, jangke ngelidung ngelamang semame, tutut lain, isiq uni laloq entan beruni saq nine no base Nabi, lemaq to leq alam akhirat, leq alam barzah, leq alam, nggih, nerake jahim, yan tepeluas, yan tepelebak biwih dengan nine no sampai 70 meter. Aduh. Berembe ake kengas semi ibu-ibu. Nauzubillah min dzalik. Laguq ndeq naraq tijaq anu pacu-pacu doang, nggih. Alhamdulillah, anu solah-solah doang tijaq aneh ruan ke pacu-pacu, nggih. No. Nah, beleq laloq pahale lamun tesolah pegawean mangkin Bapak Ibu, laguq beleq laloq dose lamun lengeq pegawean. Dengan mame berembe, dengan mame masih meno. Sai-sai dengan mame lebih-lebih leq bulan mangkin niki, ibu-ibu, nggih, bapak-bapak, no. Dende saq, nggih. Itu doang masalah si tuan sekocet dia basah. Susah laut. Sai-sai dengan mame mangkin pesenang senine. Dendeq nalueq-lueq sinaq menyenang. Lumbar jok peken bapak. Mbe to peken niki? Tao dendeq. Napi aranne? Napi aran peken? Peken Rensing. Peken Rensing. Sai-sai bapak-bapak lumbar jok Peken Rensing. Mau membelian inaq, membelian ibu, napi membelian? Serbet. Serbet doang, apalagi na jilbab. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, 70 taun dengan mame seno saq jari semame belian senine serbet jok Peken Rensing, tampunan dose siq Allah Taala. Allahu Akbar. Badeq bareh atau lemaq aru jaq selapuq ibu-ibu abu dowe periris serbet ni rue. Ente belian doang. No, serbet. Apalagi ente belian jilbab. Sai-sai belian senine jilbab, tulus ikhlas lumbar jok peken. Mun belian sebinian senine jilbab, tampunan dose dengan mame seno siq base Nabi, siq Allah Taala base Nabi, selame 70 taun. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Wah, tebelian jilbab ibu-ibu? No, alhamdulillah, wah. Lamun tu bale, jaq kaling na wah belian, kena anak, base. Nggih. Wah, tebeng kepeng. Wah, kunin iye noh kena. Nggih. Mbe na tebelian, mbe na tebeng kepeng. Anikilah tiang pelungguh sami Bapak Ibu, nggih. Sehingga, alhamdulillah, nggih, eleq sore tiang pelungguh sami niki menjelang malam hari niki, tiang pelungguh sami bedait eleq taoq saq solah dalam rangke saq solah yat ngiring peringatan Isra dan Mi'raj. Saq kedue, salat salam kepada baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, lebih-lebih eleq jelo mangkin niki. Jelo mangkin niki jelo Jumat. Khusus jelo Jumat base Nabi, sai-sai bace selawat jok aku eleq jelo Jumat 100 kali. Nggih. 100 kali entat bace selawat jok Rasul mangkin inaq, Bapak Ibu, lamun ndeq tao ke jelo ke malem, lamun ndeq tao ke lemaq bian-bian, lamun ndeq tao ke lemaq araq magrib hingga sise, piran jaq mauq pokok jelo Jumat, bace selawat 100 kali base Nabi, yan tampunan dose bande tiang pelungguh sami, walaupun dose maraq keluiq kowoq kaiq saq araq eleq taun lepas. Masya Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mau eleq kesempatan saq, nggih, mulie niki dawek yat renungin sekediq beberapa hikmah perjalanan Isra Mi'raj baginda kita Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilin berangkat jangke dateng mbe saq engah mangkin, nggih. Lamun taq bace, lamun taq aji, lamun taq bahas, Bapak Ibu jamaah senamian, perjalanan, nggih, Rasulullah sallam Isra Mi'raj, base kasar jangke entan mati masih ndeq naq tutuq-tutuq, Bapak Ibu. Siq belo, ruen, siq luas, nggih, siq macem ruen hikmah. Laguq mangkin tiang pelungguh sami et bait mbe saq taoq bait-bait sekediq-kediq bae, nggih. Antara lain, pertame, perlu tiang pelungguh sami wikan, Bapak Ibu jamaah senamian, waktun Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, yaq teberangkatan Isra nike, saq pertame tegaweq juluq isiq malaikat-malaikat adalah mun bedah daden Rasulullah sallam. Operasi. Nggih. Ande naq care mangkin dengan nine jaq tesesar. Tesesar. No, subhanallah, bapak-bapak. Nggih. Agak mangkin kana kono lueqan ngerompang tan sugul, nggih. Nah. Inaqan kene innalillah, amaqan kene alhamdulillah. Nggih. Ya, kembe kan kene alhamdulillah, semame, seninaq, operasi amaq kaken. Uli ndeq no side lawang bare no, nih. Ndeq side lawang bare, nih. Nah, tebelah daden Baginda Rasul, Bapak jemaah senamian, mulai leq bawaq belung base kasar. Jangke dateng posat. Tebelah dade niki. Napi maksud tebelah? Napi hikmah tebelah? Eng kembe gawe tebelah juluq? Eng teketeh taoq-taoq balin iblis, taoq-taoq balin setan. Adin saq ndeq naraq rase dengki, rase hasad, rase riaq, rase takabur iliq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembe gawen maraq niki, Bapak Ibu jamaah senamian? Karena sai-sai saq sembahyang, base Nabi, laguq tetep bedoe sifat hasad, tetep bedoe sifat dengki, tetep bedoe sifat iri hati juk sesame, maka dengan eno ndeq naraq kene sembahyang. No. Laguq, nggih, maraq basen ulama endah, napi base? Sai-sai saq pacu ngaji, sai-sai saq pacu sembahyang, sai-sai saq pacu zikir, sai-sai saq pacu selawatan, sai-sai saq pacu sembahyang berjamaah, bahkan dakan kuat haji bilang taun, umroh bilang bulan, laguq masih bedoe sifat dengki hati, taloq ate, hasad, iri juk batur sesame muslim, juk tetangge karib kerabat, no persis diibaratkan ibarat dengan sempenoq bong, isiq bong, laguq ndeqn care solen tombon. Ye ibarat dengan pacu sembahyang laguq bedoe sifat taloq, no. Terus gaweq solah, gaweq ibadah, laguq ndeq naraq hasil, ibarat dengan isiq bong laguq ndeq solen, no. Maraq base Nabi, sai-sai bedoe sifat hasad, maka kebaikan-kebaikan yang dia lakukan tekaken isiq pegawean hasad neno, ndeqn bine maraq kayu bakar saq tekaken isiq api. No, Bapak Ibu, nggih. Ye gawen hikmah Nabi tebelah aten, adin teketeh sifat-sifat saq ndeq solah niki. Adin saq berfaedah, bermanfaat juk tiang pelungguh sami. Lamun tuah sembahyang, adin faedah sembahyang niki araq, yat keteh sifat hasad, dengki, taloq ate. Ni separo laun maraq sebagian cerite, nggih. Eleq zaman laeq-laeq jaq biase dengan ketemu isiq pedare, kan? Pedare sin ketemu, sai sin ketemu tie? Gamaq ruan tuaq ameni teli panas, wah telu jelo. To-to-to len tesuntik jangke pire ratus nyembin masih dini sehat, begigit gendang. Nah, ape kene? Ye sakit teli panas, jangke begigit laguq begendang. Ye kembe jarin begigit begendang. Nggih. Mau maka-makaan dengan anu ketemu, ketemu si hai, ketemu si pedare, wah ratusan nyembin tesuntik dini sehat, mare-mare jok sedin tetangge lain, deket balen tetangge, tetoa, teto, mau tepertus. Tegetek bulu, muanen kena apunin mentere, tain petu, tain dare, ketemu si pedare, tok, sehat. Ndeq yen tanti? Ye masih nggih. Jangke satak 300 isin tesuntik dini sehat. Mo sehat isiq tain petu tain dah. Ketemu si pedare, tok, sehat. Laguq aneh, eleq zaman laeq jaq dengan ketemu si pedare, lamun mangkin dengan lueq ketemu si kulkas. Kembe gaem kene ketemu si kulkas, anak ketuan yang base Bapak Ibu? Nggih. Mangkin lueq dengan ketemu si kulkas. Mbe maksud? Nggih. Batur tetangge nen tetatongan si montor domong beli kulkas. Nie telih panas, taloq ate, hasad deng. Ye maksud. Lueq nani dengan ketemu isi kulkas. Ye kembe tie, ie sakit, telih panas, wah due jelo. Ye kembe, mun gitaq ruen tetangge salin cet bale. Nie telih batur cet bale. Nggih. Araq endah sekeq, terutame, maaf, maaf, to bale laguq to lajut taoq. Tilekor jaq anu pacu-pacu doang, nggih. To lajut doang taoq, saq lengeq-lengeq jaq, saq solah-solah jaq tilekor doang taoq, nggih. Lamun keluarge tilekor jaq anu pacu-pacu, ndara bau najah. Nggih. Kan anu pacu-pacu, anu penter, ndeq naraq baun, ah. Nggih, nano. Berembe cerite niki bale tiang, Bapak Ibu jamaah senamian, nggih. Dengan merariq semame, nie uyut to bale. Nie ngiri. Semame mu sepataq. Mau melalu kembe nan. Bedereq-dereq nutui leq makake saq paut berue nan. Toaq en aru pelot masih merariq. Nie uyut to bale kance semame dengan saq jari senine, saq tepemadu ndeq wah sili, engkembe nie uyut. Ie entan to lajut, laguq to lajut. Tilekor janden ha menentang nih. Kembe gaun nie bantengan, handen ie bedoe mame. Ane lamun meno jaq sipat ibu-ibu bapak jamaah senamian, niki jaq dakat ha sembayang masih ndeq naraq kene. Lamun meno jaq saraq kan ndeq sembayang, ie sere porat lamun ndeq sembayang sere. Et sere ledu sebandoros, nggih, berembe antat meno sembayang. Lalu kita cari hikmah di belah dade Rasulullah, teteh sifat hasad, dengki, iri hati, karena kita akan sholat. Oleh ne araq nilai sembahyang salat, inaq bapak ibu sembah sujud, adeq tinggalan sifat iri hati, dengki. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq berangkat eleq Masjidil Haram langsung jok langit. Silaq. Laguq mbe lumbar Rasul, bapak ibu jamaah senamian, niki terutame bagi tiang pelungguh sami, bapak-bapak jamaah laki. Rasul tidak berangkat dari Mekah menuju, apa arane, langit atau Sidratul Muntaha. Tapi Rasul dari Mekah menuju Masjidil Aqsa di Palestina. Engkembe dari masjid menuju, ada apa ini? Ternyata bapak, basen ulama tafsir, ulama, nggih, hadis, basen ulama, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diangkat langsung oleh Allah dalam peristiwa Isra Mi'rajnya eleq Mekah menuju langit Sidratul Muntaha, justru menuju masjid, dari masjid ke masjid. Maksud niki Bapak Ibu, aden tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami, terutama bapak-bapak, dendeq bae jaoq eleq masjid. Mbe-mbe yaq lumbar lamun bau berusahe sembahyang eleq masjid. Ngono. Subhanallah. Insyaallah nggih. Badeq bareh jan daraq eleq sembahyang magrib si pondok kancang. Nggih. Ngono. Kembe gae kene meno, Isra doang maraq niki kelueq kancet, apalagi sembahyang berjamaah. Ngono. Ini luar biase, nggih. Dendeq saq maraq cerite to, timun sibak, gamaq kaye doke emas. Laloq bae tiang nyodoq sembahyang to eleq masjid teno, muka solah kunin merebot tenazan inaq. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muni. Inaq. Maraq unin azan Masjidil Haram muni. Cuma tiang saq nyodoq sembahyang, bingung, benger malik, care base lajut. Napi siq bingung benger, Bapak jemaah senamian, mbe taoqn marbot saq solah lalo suare nenu mbe taoqn azan, noni. Kiri andaq ngengaq, ndeq naraq, suare doang. Kanan laeq ngengaq, ndeq naraq. Mare-mare to bucun jelok taoqn kaye doke emas. Ie taoqn marbot, moq tamaq ulu jok dalem beduk semeton. Mutu dalem, Allahu Akbar. Padahal mimbar kesolah taoqn azan, to dalem beduk lain tamaq ulu. Muq ketuan demen selese, eh, Pak Marbot, em kembe kesolah mimbar tepiaqm tomaq azan, kesolah tomaq melinggih, tomaq nganjeng azan, kesolah mik, em lalo tamaq ulum jok dalem beduk. Meni tadah Tuan Guru. Dakaq kaq nganjeng ngeteng maraq teken mesejit. Ya azan, to eleq mimbar, masih setokek-tokek, ndaraq dengan taek, uni. Momon soso pulun jok dalem beduk terus payu, edep-edepan saq sie solah uni, nuni dengan. Mo terus, dakan saq maraq meno malik, demen selese, nggih. Eleq saq samping masih meno. Kadang-kadang, ya Allah, jangke bih menteren, marbot, kaye, bace. Nggih. Masih kadang-kadang araq due, araq telu taek. Cocok basen dengan toaq laeq. Masjid seno ibarat kurung batang, Bapak-bapak. Berembe ruen kancet piaq kurung batang, ndeq naraq ilit negel isi lueq kancan. Laguq ujung-ujung isi naraq onyaq-onyaq, Bapak. Tiang pelungguh sami, Bapak, tesebut isiq ulama, napi basen ulama, sesolah-solah dengan mame, dengan mame saq girang jok masjid taun sembahyang, jangken mate sembahyang berjamaah leq masjid. Laguq selengeq-lengeq dengan mame, dengan mame saq uwah jari mayit ulin taek jok mas. Mun ndeq taek kampung no, ie tepetaek. Uwah jari mayit, tepungguq. Allahumma shalli. Wah saq jari mayit ulin taek mas, dengan mame paling lengeq. Araq kisah, nggih. Ni jande ento timuq siq bat taoq, daye siq lauq taoq. Nggih. Merbot jangke bih menteren, care laeq kan inaq kan? Care laeq. Macam mun bace dengan, maraq model haq baruq, wah. Laguq paling bagus lamun bau jaq menenganan juluq jamaah saq berjamaah sembahyang niki, sembahyang sunat juluq, ie ulin bace amal-amalan. Adin kembe, adin ndeq terganggu bacaan dengan saq sembahyang, lamun bau, lamun biase jaq ndeq masalah. Mun care laeq dengan marbot paling julun taek. Mun kebetulan marbot ni anu kembaruk jaq endah. Mun mulai beramal-amalan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah. Aran dengan toaq laeq. Ya kembe nah kene subhanallah. Bacaan sebenar subhanallah. Laguq ni kene subhanallah. Dengan toaq laeq, lamun ngaji laeq-laeq inaq tiang masih mauq dait Bapak. Kacem 10.15 bace kabirang. Kabirang walhamdulillahi kasirang ngonen. Memaq tetegur siq batur, tesiliq laeq. Aden bae pokon hamele juluq, lemaq kerisan. Unin dengan toaq laeq kan? Ie entan niki masih ndeq. No. Dakaq-dakaq haq pelih-pelih unet bace Fatihah, base bace Kulhu masih tadeq. Pokon mele juluq engkah salahan, lemaq kerisan. Nah, mun marbot saq kene subhanallah nie model. Tetegur siq batur, ndeqn kene subhanallah laguq sub, nen. Tetegur siq guru. Engkah tegur-tegur batur. Adeq lemaq kerisaqan juluq. Maka-maka ndeqman tekerisaq mo. Mate guru. Nah. Gurun mah. Mo jangken bedoe baloq masing-masing kene subhanallahi wa bihamdihi. Nah. Wan haq kene subhanallah, ndaraq sekeq-sekeq taek. Mun salin, nah. Oh, wabih subhanallah ndaraq taek. Mun rubah. Ape unin malik? Rabbi gapirli walewa. Walalah lalu ni. Masih ndeq naraq dengan ta. Akhir mun lalu juk sedin beduk kan karing lain malik tu sedin jeloq. Mun berembe entah, mun petaek naik. Muslimin, muslimat, mari jemaah salat. Uni. Mun ternyate dengan kiai neneni bapak jamaah senamian masih ngaret tu bagian lauq taoq cerite. Masih ngaret kah? Bare-bare dateng eti moq muslimin muslimat, mun tanduk laluq baq marbot. Lamun wah kene muslimin muslimat, jaq wah onsang wah ni marbot, wah ngoneq laluq wah ni ngantih. Pahalanya 27 derajat. Akhir kiai ni bapak jamaah senamian cerite, mun benyeng rara, oleq ngaret. Namun dateng eto, uduq langsung jerak jok tu masjid. Moq tu araq mun dait makmum lime mame, due, 10 nine. Lime mame, 10 nine. 15 lueq, 16 lantung marbot saq baruq. Kamaq! One, terus kiai ni, kamaq, tabeq, kamaq. Ha, telat lah ni, one. Kamaq sembahyang. Allahu Akbar. Deme selesai sembahyang, ayat kebelon. Nggih. Siq nyerepek laloq kiai neneni, ndeqn taon tanaq petutuq, "Qul ya ayyuhal kafirun." Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Imam bungul, marbot dongel. Perasa-rasa masa nak bud-bud diriq neni ni marbot. Ya. Laguq marbot masih ragu. Ya. Perasa malik. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Ya. Negurlah marbot, kuku-kuku sangarang. Lakum dinukum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Unin marbot. Apa unin imam? Waladdallin. Tetegur kena lakum dinukum waliyadin, tinjuk lalon payu, waladdallin. Uni. To aneh bin ajaib, maum saq kancen 16. Amin. Uni. Mauq berembe ya jari sembahyang. Laguq ndeq naraq saq meno lalo entan ti lekor jari. Nah. Laguq alhamdulillah daripada ndeq taek. Nah, nikilah Bapak Ibu. Jari Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu jamaah senamian, tidak langsung dipanggil oleh Allah ke Sidratul Muntaha atau ke langit pertama, kedua, ketelu, justru dari masjid menuju masjid. Hikmah maksudnya, adin pelajaran tiang pelungguh sami dapat petik, dendeq bae pisah eleq masjid. Mama, bapak, wah toaq tuah. Wah lingsir tuah. Nggih. Baq niki-niki ngiring haire julu-julu niki, ya Allah, wah narungkah sembahyang doang, urun sebang meni. Nggih. Mbeh jaga bejuluan, jaq nggih. Inin pelungguh bejuluan, tiang murian, atau tiang badeq murian, pelungguh bejuluan, kan? Ateaq doang. Cuma ruen-ruen sebang niki jan. Maraq amaq aksan niki la ilaha illallah. Ndeq nulun doang, ndeq tendesen doang, rambut niki laguq lantung baok. Bawaq atas baok. Puteq malik selapuq. Basen Nabi, sai-sai wah puteq bulun, bulun ulun puteq, bulun awaken puteq, bulun keleleken puteq, bulun baoken puteq, ie naru mate, basen Nabi. Wah, nyalaq tuan ti, ie kurang ajar, kocet, yen pujin mati doang base. Ie basen Nabi. Ai wah kene meno baruq. Silaq tiang siap, tiang murian pelungguh bejuluan siap, pelungguh bejuluan tiang murian ndeq masalah. Berusahe Bapak Ibu. Boteq tuan ti ndin mele leq julu basang. Anut senah anjuk neneq. Yang jelas tiang pelungguh sami Bapak Ibu jamaah senamian, nggih, berembe entat, dendeq tuah girang, tuah pire kali Isra Mi'raj. Bayangkan bapak-bapak, maraq pelungguh-pelungguh misalnya sir. Ande maq berumur 70 taun, wah 70 kali wah peringat Isra Mi'raj niki kena. Silakan. Kan bilang taun Isra, lamun peringat Isra Mi'raj niki Bapak Ibu, adeq naraq perubahan tetiang. Model ndeq lueq-lueq mangkin araq sekeq doang julu eleq mah saq baruq. Kenapa Rasul dari masjid menuju masjid, ye kerisaq angkat sembahyang Bapak? Adeq saq araq kene memperingati Isra, coba dadar berjamaah sembahyang. Lile laloq Bapak, semelaloq Bapak Mami, eleq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pertame wah bih duse bandoros, kedue surge haram lamun ndeqman tebukaq isiq nie, ndaraq dengan kanggo tame surge mun ndeqman beliau tame surge. Ketelu, dia presiden Nabi dan Rasul. Keempat, makhluk Allah paling mulie, jangken meninggal dunie din wah tinggalan sembahyang berjamaah. Muq kembeq tiang pelungguh sami, nggih, maraq model saq baruq, maka-maka taek mauq waladdallin. Nggih. Araq ngirik, kari sekeq doang cerite mongkah. Titaoq niki jaq bagian lauq. Nggih. Lauq timun sekeciq sidaye. Nggih. Nato pade kesah. Nggih. Ong rara marbot. Nggih, imam, kiai datang tu kama, kama. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Demen wah selesai, assalamualaikum, assalamualaikum. Mun balik andang makmum. Nyerepek laloq, wah lalo ngarep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamaah balaki, jamaah bini. Maaf, jamaah. Baruq kengase. Demek selesai sembahyang, baruq salam jok saq kanan, jok saq kiri, yo leq ngase. Mama, napi araq Pak Imam, basen ibu-ibu, bapak-bapak, saq jari makmum beketuan, tiang pimpin pelungguh berjamaah baruq, yo leq ngase wah salam tan ndeq wah besoq nai. Ngene. Araq nande namen nonton. Ini lalong ke imam di rumah besoq nah. Nai. Anu care laeq dengan, be jegelen ngarat anu jarang ai. Moq dengan ni endah ndeqn bani kemurian mele jari imam doang. Araq imam laun ndeqn mele tegentiq jari imam. Marbot, lalo meneq masih munengat. Mbe lain marbot, kamat atau ndeq uni. Ndeq men demak marbot niki, imek isiq marbot, mun celinit jok jelok. Takut lalo tesenjuluq. Mare-mare demen salam, mau becerite dan wah besoq nah. Ande nati lekor, taoq imam, mau berembe kejarian, meno-meno model. Nggih. Nah, berembe hukum sembahyang terus niki? Tecerita tiang pelungguh sami, imam ndeqn wah besoq nai. Berembe hukum sembahyang? Basen ulama, sembahyang tiang pelungguh sami saq jari makmum tetep sah. Ndeq wajib ulangi sembahyang. Nggih. Kemben, lasing berembe antan tiap taun imam ndeqn wah besoq loang tai. Maksudne ie terus? Nah, ndeq perlu ulang sembah. Ie maksud niki. Nggih. Mase naq mangkin demen naq taek imam. Haye jari imam baruq niki? Oh, saya lah jari imam baruq niki. Kur? Demen naq tepimpin siq Ustaz Kurnia maraq baruq kamaq moq Ustaz Kurnia jari imam. Ketuan julu. Ampure Ustaz Kurnia, wah besoq nai. Mase niat lu poro. Kedoan loang tai imam, men wah te besoq terserah. Yang penting ite amin leq muri. Maka solat tetep hukum sah, ndeq wajib ulang. Lamun Ustaz Kurnia saq ndeq wah besoq nai jaq wajib ngulangi sembahyang. Nggih. Nah, niki hukum Bapak Ibu. Nggih. Jari saq pertame noneq tebelah dade Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksud niki ade saq teteh hasad dengki. Sengaq ndaraq kene sembahyang lamun bedoe sifat hasad dengki. Saq kedue baruq Bapak Ibu jamaah senamian adalah tiang pelungguh sami nggih. Rasulullah tebeke ndeq langsung jok langit, laguq masjid ke masjid, ade tetep berjamaah, berjamaah. Saq terakhir Bapak Ibu jamaah senamian, Rasul tepetaek jok langit. Taek, kan? Mun kadi rase tu Gua Hira bae naq teperintah sembahyang niki, itu menandakan Bapak Ibu, sai saq mele jaye irup dunie akhirat, engkah tinggalan sembahyang. Nah, niki hikmah. Taek, naik menerima solat yang artinya menjadi simbol bahwa siapa yang mau naik, nggih, siapa yang mau mulia, siapa yang mau tinggi derajatnya di sisi Allah, juga di sisi manusia, jangan pernah tinggalkan solat. Gaweq sembahyang, tinggang posisi entina. Mulie ente Bapak. Ie maksud ente petaek Rasulullah, ndeq ente terimaq to Gua Hira, ndeq ente terimaq to Gua Sur, ndeq maraq ibadah lain, laguq taek Rasulullah menandakan, memberi isyarat, memberi gambaran bahwa siapa yang ingin mulia, naik posisinya di hadapan Allah, di hadapan manusia, jangan pernah tinggalkan. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nggih, tunas ya barang-barang bedoe Senin teman niki niatan Fatihah sekali nggih untuk senugaq saq besedekah menaek. Nggih, araq ruen tepetaek-taek baruq nggih. Nah niki. Mudah-mudahan saq ndeq tepetaek jok masjid doang, laguq adeq montor lain tepetaek endah separuh nggih. Ya, aku mikir mun lelih. Kejauh eleq, to Lombok Tengah eleq, mun dateng tu nani mun ndaraq jauq dong kesempatan aksinen kanan. Saq meno-meno ndeq taon si inaq aku. Ngerti-ngerti entah nggih. Mai baca Fatihah mai. Pokok lamun ndeq petaek aksi marbot nani jaq duen marbot. Nggih. Adin budun betis nah. Et niatan Fatihah sekali juk selapuq saq besedekah, menyumbang, beramal, baik itu siq kepeng benang, pari beras, kanduk daun, tenaga, doa, ilmu, khususnya ileq jelo semangkinan niki, isiq makanan, minuman, aiq enem, kupi, gule, pari beras. Mudah-mudahan gamaq tican selamet dunie, selamet akhirat, berkah dunie, berkah akhirat, berkah ileq bulan Rajab, berkah ileq bulan Syaban, adin tican bedait kance bulan Ramadan, nentu dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Keluarga yang telah ditinggal, keluarga yang telah meninggal dunia, mudah-mudahan tican selamet dalam barzah. Kubur-kubur daripada para penyumbang, kubur-kubur daripada keluarga para penyumbang dijadikan oleh Allah menjadi taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lahu lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. اللهم يا الله بوجهك الكريم حتى بك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وبفضيلة هذا الشهر رجب، شهر الذي يسمى بشهر الاستغفار، وبفضيلة هذا اليوم، يوم الجمعة، اليوم الذي يسمى بسيد الأيام، نرجو لك مرحمين أن تغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع أهلنا، جميع مشايخنا، جميع أصحابنا، جميع الحكام، جميع المسلمين، والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أينما كانوا، شرق مغاربها وتمام خير ترحمين. اللهم اجعلنا وجميع أهلنا وجميع ذرياتنا من أولادنا وبناتنا وأزواجنا وزوجاتنا يا أرحم الراحمين من عبادك الذي يقيم الصلاة في أوقاتها المكتوبة مع شروطها المحدودة، لا سيما مع الجماعة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا وإياهم في جناتك جنات الفردوس بغير حساب ولا عذاب مع الأبرار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا ولهم في رجب وشعبان، وبلغنا وإياهم رمضان في الصحة والعافية. اللهم ربنا تقبل منا ومنهم إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والحمد لله لنا ولهم. الفاتحة. Iya, kan. Inggih, sekali lagi, tiang tunas rida ampun maaf atas sesip khilaf. Nggih, billahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Matur tampias hatinya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah.